Noj qab nyob zoo rau saum huab saum cua. Lub ntuj no mas kaj kuj huab cua kuj zoo tsawv tsis muaj cua kiag li. Kuv yuav tuaj tham txog ib qho cov Hmoob uas ua YouTube thiab hais lus rau hauv YouTube na. Lub ntiaj teb no nej yog lub ntiaj teb uas tam sim no muaj kab mob COVID-19 nyob thoob plaws rau ntiaj teb no, ib tsoom Hmoob nej sawv daws paub hais tias yog li cas. Ntawm kuv tus kheej no los kuj muaj kab mob COVID-19 nyob rau lub teb chaws uas kuv nyob ntawm no. Tau twb yuav muaj ob hlis ntau yuav muaj peb hlis no, tej kav noj kev haus, tej npaum li xam tej chaw nrhiav nyiaj nrhiav txiaj muab kaw tag, kuv thiaj tau los nyob hauv tsev, kuv thiaj tau saib YouTube. Tau ob lub hlis no mas kuv pom cov Hmoob hais YouTube rau hauv no txhua txhua tshooj li lawm. Tus hais phem hais zoo los muaj, kuv ib txwm yeej tsis muaj sij hawm los saib YouTube. Tab sis vim tias muaj tus ua tsaug rau tus uas muaj tus kab mob 19 no es kuv tau los nyob hauv tsev tau ob lub hlis no mas kuv saib cov YouTube hauv no, peb cov Hmoob ua YouTube mas, o, tus txaus luag los kuj muaj, tus tsis txaus luag kuj muaj, tus uas muaj tswv yim los hais ua los ua los kuj muaj, tus tsis muaj los kuj muaj li. Kuv tsis tuav leej twg npe os, kuv yuav tham rau hais tias peb cov Hmoob ua YouTube no mas ua cas yuav mus ua YouTube txaus luag los kuj muaj, txaus saib los kuj muaj li. Kuv xav kom peb cov Hmoob ua YouTube no muab lwm yam coj los tham thiab, tsis txhob pom ib yam dab tsi es muab coj los thuam, coj los cem. Cov kwv tij uas sawv daws ua rau YouTube no mas zoo ib yam li tam sim no mas kuv muab piv hais tias zoo ib yam li cov aub uas sib tog es pom tus twg tom ces sawv daws sib tw mus tog tom tus ntawd xwb. Ua rau ib tug qauv tsis zoo kiag coj tso rau saum huab saum cua. Kuv tuav npe los yeej tau tab sis kuv tsis xav tuav npe, kuv thiaj tham li no. Muab piv txog txoj lus hais tias qhov teeb meem tam sim no nyob rau Nyab Laj teb es tus kwv tij, peb me cov Hmoob nyob Amelikas teb no xa nyiaj mus pab tus kwv tij Hmoob Nyab Laj quav yeeb nyob rau Nyab Laj teb raug ntaus ntawd. Sawv daws mas sib tsaug mus hais tus ntawd xwb. Hais qhov ntawd mas hais phem los muaj, hais zoo los muaj. Yog nkaus li tej niag aub uas muaj tus twg nyob sab hauv ces sawv daws sib caug mus muab tus ntawd tom xwb. Tiam sis nws ua rau ib qho qauv uas tsis zoo kiag rau saum huab saum cua no rau peb tsoom Hmoob saib los rau hauv YouTube sawv daws pom na. Kuv qhuas cov uas nws ho ua siab zoo es mus pab tus kwv tij Hmoob Nyab Laj es nyob rau Nplog Nyab Laj teb es pab nyiaj pab txiaj mus pab, kuv pab ua tsaug thiab qhuas cov no kuv twb hais dua los lawm rau nej hnov thiab. Tab sis kuv tseem tsis txaus, kuv tseem rov tuaj qhuas cov no, yog cov no yog cov siab zoo. Muaj ib co Hmoob nyob rau Amelikas teb no siab zoo kawg nkaus, tab sis muaj ib tug tib tawm lub npe xwb. Ho muaj ib co Hmoob nyob rau, ib pab Hmoob nyob rau Nyab Laj teb coob kawg nkaus, ua YouTube coob kawg nkaus, tab sis nws tsuas muaj ib tug siab thiaj zoo thiab xwb. Ho cov mas zoo nkaus cov aub uas nim no sib tw mus muab tus ntawd tom los yog sib tw mus muab thooj nqaij ntawd sib txeeb noj zoo li ntawd xwb. Tsim nyog peb yuav tau qhuas ob tug tib neeg siab zoo thiab cov nyob Amelikas teb no muaj coob tus tab sis muaj ib tug tib muaj npe, ib tug yog tus poj niam tib muaj npe xwb. Tsim nyog peb sawv daws yuav ua rau saum, ua YouTube los hais rau saum YouTube no qhuas hais tias cov neeg ntawd yog cov neeg siab zoo, thiaj li yuav muaj cov neeg siab zoo coob los mus pab neeg nyob ntiaj teb. Peb yeej muaj cov neeg uas nyob teb chaws nyob lub qab ntuj no muaj cov neeg siab zoo coob, tiam sis lawv ntshai tsam ib ntsis muaj tus los tsis thuam lawv, muaj tus los cem lawv zoo li tam sim no tus nkauj Hmoob nyob Amelikas teb thiab tus kwv tij Hmoob nyob rau Nyab Laj teb es pab tus Hmoob Nyab Laj quav yeeb ntawd na. Kuv yuav tsis tuav nej npe na, tiam sis mas tseem muaj ib co los mus thuam, los mus hais phem hais zoo, los mus hais tej yam uas tsis xav hnov rau saum huab saum cua. Tsim nyog peb nej cov uas ua YouTube los cov tib neeg ua YouTube sawv daws tawm no los qhuas, los hais los qhuas los ua nws tsaug es kom lwm tus thiaj pom cov neeg siab zoo los ua zoo rau hauv ntiaj teb paub, ntiaj teb pom thiaj ua tus qauv zoo rau ntiaj teb pom. Tiam sis tsis muaj tus ua li ntawd, ces muaj cov tib neeg siab zoo li ntawd thiaj tsis kam los hais los pab tib neeg hauv ntiaj teb kom tib neeg paub. Nws zoo ib yam li tus qauv zoo rau peb, peb yuav tau kawm. Peb yuav tau muab cov uas ua YouTube no pom tej qhov zoo, yuav tau muab hais lus zoo rau saum huab saum cua rau peb sawv daws kawm. Kuv los kuj xav kawm kawg thiab, xav kawm cov lus zoo xwb, tsis xav kawm cov lus sib cav sib ceg, tsis xav kawm cov lus uas ua tsis zoo. Xav pom peb Hmoob lub kev vam meej es muaj kev sib qhuab sib qhia, muaj kev pab neeg txom nyem, muaj kev qhia neeg txom nyem es saib peb lub neej yuav caum puas cuag rau lwm tus haiv neeg, lwm tus neeg li lus haiv neeg. Muab piv txoj lus hais tias cov neeg muaj nyiaj, peb yuav tau pab cov neeg txom nyem. Tsis yog hais tias cov neeg muaj nyiaj yuav pab li tam sim no ob peb tug Hmoob Amelikas es pab mus rau tus kwv tij Hmoob qaum yeeb nyob rau Nyab Laj teb, yuav tsis pab dawb li ntawd. Tiam sis yog cov muaj nyiaj no yuav tau ua li Amelikas ua, muab cov nyiaj ntawd coj mus xaab teb, coj mus nrhiav kev lag kev luam, ua liaj ua teb, es kom cov txom nyem los yog cov quav yeeb ntawd tuaj ua hauj lwm rau. Ces muab cov no coj pub ces nws tau nyiaj coj ntiav nws ces nws ua hauj lwm rau yus ces nws kuj muaj noj muaj haus, ces nws kuj tsis tuaj nyiag, kuj tsis nyiag qaib, kuj tsis nyiag zaub na. Cov tib neeg nyiag qaib nyiag zaub ntawd vim rau qhov tias lawv tshaib tshaib na, lawv tsis muaj noj vim rau qhov tias lawv tsis paub mus khwv ne, lawv tswv yim ruam, ces lawv tsis paub mus khwv noj khwv haus ces lawv qhov lawv yuav noj yuav haus ntawd lawv xav mus thov los lawv tsis muab, lawv xav mus yuav lawv tsis muaj nyiaj mus yuav, ces lawv kuj tsum tos lub sij hawm uas lawv tuaj nyiag, uas sawv daws tuaj nyiag no xwb. Yog li ntawd peb yuav tau khwv lub tswv yim los pab rau cov neeg txom nyem. Qhov kev txom nyem ntawd yog kom kev txom nyem ntawd ho txhawb nqa peb thiab, peb ho muaj, peb mus nrhiav cov muaj nyiaj, mus nrhiav kev vam meej. Nrhiav kev vam meej ntawd yog mus nrhiav hauj lwm rau cov neeg txom nyem ua. Peb yuav tsis pub lawv dawb, tab sis peb yuav ntiav lawv kom lawv tuaj ua hauj lwm, peb muab nyiaj ntiav lawv, ces lawv muaj noj muaj haus ces lawv tsis muaj tub sab tub nyiag. Tsis yog li ntawd ces thiaj li muaj tub sab tub nyiag coob. Kuv pom tau hauv YouTube rau tias kuv saib txhua hnub, rau ob lub hlis no kuv saib YouTube kuv pom cov Hmoob nyob rau Nyab Laj teb thiab nyob Nplog teb hais tias Hmoob ua tub sab nyiag zaub thiab ua tub sab nyiag yeeb thiab nyiag qaib coob heev. Lawv tej qaib nyob rau Nplog teb mas tub sab nyiag tas li. Yog li ntawd mas vim rau qhov tias lawv txom nyem ne, ces lawv tuaj thov nej los nej tsis muab ces lawv kuj tsum tuaj nyiag. Peb yuav tsum pab cov neeg txom nyem ntawd, es qhia cov neeg txom nyem ntawd los kom lawv txawj noj txawj ua noj ua haus, txawj khwv noj khwv haus, ces thaum ntawd lawv muaj noj muaj haus lawm lawv thiaj tsis txom nyem ua tub sab tuaj nyiag na. Nyob rau Amelikas teb no, nyob rau ntawm qhov kuv nyob no muaj ib co Hmoob yug nyuj yug twm yug qaib rau ntawm tej tog vaj tog tsev, yeej tsis muaj neeg tuaj nyiag li na. Lawv tsuas tuaj thov thiab lawv tsuas tuaj yuav xwb na. Luag teb chaws vam meej luag qhov tias luag cov neeg txawj ntse qhia cov neeg ruam, luag cov neeg nplua nuj mus muaj nrhiav kev vam meej, ces hauj lwm rau cov neeg txom nyem ua, ces luag muaj noj muaj haus lawm ces luag muaj tub sab tub nyiag los luag nyiag tsis txog tias mus nyiag zaub, mus nyiag qaib, mus nyiag nyuj nyiag twm. Tab sis teb chaws vam meej luag nyiag no mas luag mus nyiag nyiaj xwb os na. Teb chaws vam meej li nyob teb chaws vam meej mas luag nyiag nyiaj xwb. Tej nyuag zaub, tej nyuag qaib, tej nyuag zaub, tej nyuag mov noj luag tsis nyiag li. Rau qhov tias luag muaj hauj lwm ua ces luag cov nyiaj no coj mus yuav tau na. Peb yuav tau xyaum teb chaws vam meej peb tsum ua li no thiab, es peb li thiaj tsis muaj tub sab tub nyiag, nyiag zaub nyiag nqaij, nyiag qaib, tsis ntev ntshe tseem yuav nyiag poj niam thiab lawm. Leej twg tus poj niam zoo nkauj ntshe peb tseem mus nyas nyiag thiab. Hmoob tsis muaj ib tug kev vam meej li. Kuv cia siab, kuv yeej paub tias peb muaj cov neeg nplua nuj thiab cov neeg txawj ntse nyob thoob plaws, peb cov Hmoob yeej muaj, tiam sis peb ntshai tsam muaj neeg los tawm tsam, muaj neeg los thuam los cem li uas tam sim no qhov kuv hais. Hmoob, muaj ib co Hmoob nyob Amelikas teb mus pab tus tub sab nyiag zaub, thiab muaj ib tug Hmoob nyob Nyab Laj teb mus pab tus tub sab nyiag zaub ntawd, mas muaj cov los cem los muaj, muaj cov los, cov cem no yog cov ntau xwb. Tsis muaj cov los qhuas, tsis muaj tus los ua tsaug, tsim nyog peb sawv daws yuav ua tsaug ho. Ua cas tsis muaj neeg ua tsaug, tseem muaj cov los cem cov los thuam xwb. Kuv los yog kuv pab leej twg es leej twg thuam kuv thiab los cem kuv ntawd kuv yeej tsis pab lawm thiab. Hais no rau saum huab saum cua, cov lus no kuv tsis yog yuav ntuas leej twg, kuv tsis yog uas yuav los hais kom leej twg yuav, kuv tsis yuav los thuam leej twg. Kuv hais kom hnov, kom tib neeg hnov, kom tib neeg xav. Kuv tsis thuam leej twg, kuv tsis hais leej twg na, tiam sis kuv xav hais rau saum huab saum cua no kom tib neeg hnov tib neeg xav seb peb lub neej pem suab puas yuav txawv txav. Noj qab nyob zoo rau nej.